Эфирге республика сонуннара студияга Оксана Устинова Левин бүгүнгө бериге. Үгөскө кубулуйбут дойду президенти кыттылах ахагас эфир ытылына. Отойын бастакы күнүттен камсаабат бай долнолугар кекке уларыйы кирияга. Тыгын дархан усуран кене самай массовай өттүн ыгыгустарга беремнени барар. Мучаска Москвага үгөскө кубулуйбут дойду президентин ахагас эфири болу турар. Владимир Путин улуктоктору кытта маны кабаннак бу 16 түгүлүн кепсетер. Эфир сагаланарга 2 миллион кериңе ыйыты уна эти кирбите. Россия билиген кая деке салалан эререден бастакы ыйтыга Владимир Путин дойду сөптөк суулунан баранихер үтөр үттер баалардан куруйдаата. Салгы уху келен региондардан кийин Россияга келерге авиабилет цена тыгырханын көрөтчүлөр белгилетилер. Анууха географияны кеңейтүү Тергеуна, Чепчетилях, Тарып, Тухандалар, Кемин, Ухатам, Бирери, Керарнада, правительство, билет цена нам Татарга, Бастака, Харда, Урбута, Олкурдук, Ухукелинге, Катарге, билет на Луктам, Матинете. Мана Таханан, Кеники, Кемне, Бензин, цена Тердюргер, Саната, Нулехне, Ануха, Этинник, Джахал, Себе, Суонуна, цена Нибередек, Тирге, правительство, Кемире, Ланаранхитнерде. Эки күн устата халымы бөлө кулустарынан көтүүгө жыбыт айсы Николаев кекке соругу турурда. Правительство бөлөгө үөхө ортоуна алра халымарга жан олуктоктургутта көрүстү. Сухал мунья хыттай тенне өрөмүнүр чөлгөр түһөрөр үлөн ыйтарга жахал берди. Билген аллара халымага уустук балыгыне белетенер Калымскай нехлиге уна Черскейге сөмөлөт көтөр түһөр балахата угалларда. Ону таанан Походскай нехлиг бүтүннүк эрете эмсагалан олурур. Нам надо достаточно оперативно меры принимать не только по восстановлению инфраструктуры в наших селах, но и, например, в частности, по вывозу людей из Черского, тех, кто уже в эти дни должен был уже вылетать, у кого были авиабилеты, например, в частности, да, там уже свыше 100 людей, набирается, те, кто вот как раз потеряли свое право проезда именно из-за наводнения. И здесь достаточно оперативно нам надо с авиакомпанией Якутия вопросы также решать. Оттон республикалык доктору Саска халаң эмсагалябиттерге сүрбө 5 миллион кереңе салкубай хомидилар. Бутуфунан гражданское общество институттарын сайындарар министерство хетнерді. Ол курдук 12 миллион кереңе салкубайы общественный штабтар хомидбуттар, етені гуманитарны көмі бұғытынан 4-2 тонна мал таңас сап кирбит. Мелетен әттаққа беге кампания бұд телерадио марафонугар 13 миллион 700-тан тақсы салкубай үпхатшы кирбиді. Россияга национальный республикалар төрү тыл үйрөтүүлөрү булгучулах болорун тугур турорсуулар саңа тахмына тасаллар. Ол быгытынан төрөбүт тылы каянды үйрөтүү сокунунан мектелене, ол бетер төрөпүттөр уногулар ханлык тылы төрүт курдук үйрөтүүлөрүн бейлере талар болуктара. Бул сокун барыла Госдума көрүүтүн астагына бирөө колокко балаган ыйын маңдайга күнүттөн күйүгер кирен сөп. Быйылгыттын налогу агы тиге кекке уларыйы кирияган. Бастадан туран саңа келлери камсаабат байга долгасы гыннах. Манетене отыйын бастакы күнүттөн өсө туох уларыйы барын келер сюжет көрүн. Камсаабат байга долга налог быйылгыттын саңа неманан агыллар. Урут жеот инвентаризационный сыйындыттан суаттан таараллары. Мантын инем кадастр сыйнатыгар улугуран. Олата налог суммата сыйя уларияр. Кадастровай стоимость 2010 жылдан итте тутулуу жерлерге иңерилибди. Ол эн колобра аны ухадир төлөбөтө граждандар быйылгыттан налог на имущество төлөр болалдыр. Личный кабинетка колбомбут жандар почтанан квитанцию на уплату налога туппаттар келинер личный кабинеттерге эти сведения барда Налог агылытын беге отуеттан аган сағылық бұд. Маныяха же от налогар кыра чепчети көрілдер. Холобыра қос уапсай еніттен 10 квадратный метретігер ағылы бад. Квартира сүйірбе квадратный метретігер налог сатулар. Онтон олырыр женеллаққа 5-10 квадратный метреға көгірүйір. Отыйын бастыгы күнүттен кирер уларыйы бизнес эгетин эме тумнубат. Чуалан касса аппаратыра аты туту киоскаларыгар, ресторанларга, кафеларга, остолуайдарга болгучу хобонуқтақтыр. Отчатыгар күнге төхе барыгы киллер биттерем ақсывыттыра налог инспекциятыгар бұға көстер болар. Главный условиятынан болар. Отыйын бастыгы күнүгерді регистрациялық тақтыр. ЕНВД төлөтчүлөр декларацияларга бәлере
кетчаталар, налогтарын. Он на астыгенчаны. Он там патентелячилер боллағына заявление тутаралар налогойга. Бу манны кассовый аппараты батчыгай чайлаға регистрациялаты өткен. Налог сетимигер өсі бир киллерге сирге уаққа сыганнақ. Пенсиялақ жан участоктарын 6 сотайгар аны түхен налог төлөбөттүр. Бу чепшетинен туханы этибиттен ағам састақ жан эрде эйтінербетақ боллақтарына сайыблыңяларын ухаппаққа кенеппекке тексерехтеяқтар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Сағдривинеде, Чапускай. Чурапчыгы бұйыл 632 гектардағы сірге турақтағы, тенін тұхынчал тұхызгаға кармовой культура ғылдықтағы. Мүкіндерге өлет әтіміне ақтык барар ұлысқа ғықамытын Роман Дмитриев білісті. Бұйылғы үйілеті ұлысқа ұымайын 30 күніттен сағаламыда. Туран бербит Куран күннері баттаға күн бүгін үлет әтіміне ақтык өрек үйілі ақтык бара турар. Ол күрдік 600-тан тақсы гектар сірге бұрдығы ғылықта абылан намытыттан бүйіңі тұрғынан 200 гектарға ғылы бұд. Аны үсті өт күйінен бұрдығы ғытын түміктүр сорып турар. Оны тағынан бұйыл күйі күйінені әлбетен тұхынча 600 гектарға ыстылар. Оттан мәлде үрді күйінілі қожылуын әлеген Михаил Михайлов Салайыр комплекс бағыны қайысты вата, Натаға жараңы бағыныға үсті үсті өт гектарға туарақта культураны үйіндерер бұланнақ. Білінгі тұрғынан 200 сәтті гектарға ыспыттар. Манна әтті өліхет, әтті рас техника үлігенігер сылжалар. Қағайыстыва өліхеттері бұйыл ұғы көріңін ділетен кукурузыға тия олардың қолонары сылжалар. Кормовойға бе кукуруза ғауыт. Бұйыл онна суданская трава ғауыт. Онна тоқ бека бес бұқастақ ғаптақпыт. Сирулетиктен үгіс сыраттан толлы баққа бұ сылғы әдер жон күттіған қылатын келлерсері үйердер. Бұ күрдік көміс туырағы сірге таммалатан өлгі мүйініні иесерттен ұлар жон үлігі негер сылжалар. Арман Дмитриев, Сағатил Бейнеті, Чурапчы. Бөтін тұй қағайыстыватын кооперативін бастыңы әніксіта аға дөйдің негер өтеуті неген орджан түрді степен нәқ кавалера Графена Сутакова бүгіні бүлейдәғ аға ғон сағын толы. Герой ияға республика дөйдің қағайыстыватын түйлі ағыл әтегер бігеге ұстар бөлі құтыл жытады. Осының бұл амытын толырын келді бітеті бұр өділа бұт қаянынар. Күгінеді. Атыл Үкірдік аммал ұғын кен тұттуыда ұтыққыр жағы Саграфена Сутакова ғынник цытынан күн бүгінгі дәрі бәріне ләқтек үләлі қамсы сылжар. Аграфенің ғорамына 7 күн сереттен әрді көрінен сөйі көрейтігер қотон үлетігер 15 сағаттан сысты ұта. Білген Аграфенің ғорамына сайылығар торы ферма сөйілерін күтті көхін тақсан үлә өгенігер сылжар. Ұрық қысылардан бастың үләлі ағайынек сұрыт терділі біт бұланы ғарыт оларын әнекі көңі сымдырағын. Білген дағыны Аграфенің ғорамына бәйтін атын сүгер қотонығар түйет ұнаға көрір істер. Күрджағыс әнек сұрыт ұнақтарын үлетінен үйрін ордырар. Үйдем ұрды қолығы. Апырақын ұғырысқылықынларда, түйемассасынларда. Торы фермаға күн бүгін төт ғынек сұт сүйіс оң ағысынаға көрір. Аграфенің ғорамына манына отуттан тақсасыл старшайдыр. Әдір ғынек сұттар старшайдырыттан әлбәк сүйбә амалы бұд, қолы бұрын ұстап өткен кәпсейлер. Дәбістенге қаттар, дәбістенге бартыр дәлі әбейт, кенеттәні долары бұд. Старшайдырың қолы басты Бұқырдық 11 оға тапталлақ еті әбәді аммал ұғын бастың әйнік сұта Графина Сутакова. Төхеді ғоғын ұсқарыға рүктеннер, әтәңе болылар, әсі да өлелер бағасын алақ. Тамара Сметайынны Михаил Мұшаны филиал үткен сұқат телевидениеті амма. Түрген добаққа аңдайды чемпион Катаматриона Наговицына бүгін Джокускайға көтен келлі. Сынатабын күріқтағы Италия Бергама құрытыр болбыда. Матрионаны аэропортқа тренері Николай Кычкин спорт түрдікі мастерстыватыны сколатын салалтата еті аймақтары көрістілер. Аңдайды чемпион қатай күнікке саңарғар пресс-конференция берді. Чемпионатқа кені бейділен, онына хамандыдан күріқтағыға көйен опсайы үз күхіл көмісметәлі Күрсігі Матриона тренерінің үләттен жарығын тұғынан сырдатта, әтені Сочыға Европа чемпионатығар күтті барарын тұғынан етінерді. Әтені күріқтіғі тұңағынна ақтыға аспыдын тұғынан әтті. Сүрдәк тұңағынна ақ әлбәқ күтті ашылға күріқтіғі болы. Юниор күргіттер үшіндігі ойналар әбіттен білейті әдім. Осы мұнына күтайттан бітіхек тұрға ойналы дүйір жау өден күз үшіндігі ойналар әбіттен әдім.
Василий Яковлев, Далан Романанан, Сахан Рота, Тюмсюбит, Кердис, Кеменкепсир, Тыгандархан Усран, Кина Гаврилес, Петрею Силболла. Келер неделя, Кина Самой Массовой, Тюнгы, Остерга, Белемни Нивра. Манна Юстыгинча Кихаттахтах, Анан Устер Белёх Багалахтары, Исторической Тюгенга Каттаргангарар. Үз хатын сирин тағығар тұгындархан күйгін айталыны бұрғын олығар кәрген берәрі түйер тағы ұғын мұспот ұлақан ғығын түгені болуқтақ. Дәрі түртен көлді өбім мен бұтың мәрі құжырын ұлттақтырын шығыс әтір ұлыстары. Бүкеден бе көмілігін ұлғыры бұл бе үлөбіт тағы қалын қалық құрдық. Наға Бухбут, оно хаян даны бир сүрүн көчтүрдү. Масыналахтар бейлери онтон транспорт сугжуну опера на балет театрына тыттан автобустарды ыктыра. Сарсырда агыстан түлгага кирии сагаланар, таңыгынан сабынан туттар терилинен качыялар. Кийинега ыктен бары ымпыгын чымпыгын былыргылы хайтак баарынан көрдүрүктүрө. Алгыгы хаңыластар сердеринен ураха эгер устуктура. Үрүн тунал ыгыллар сиригер 6-10 сеттер уханы турордулар. Былырын Новосибирскайтан анан менен тостары сакастанылып бүттүрө. Мына теңге устар бөлөк ураханы турууга бейте туспа технологияны Толкуйдан айын тахарда ол күрдік бұ кылгаскам егер түрген бағайтық таңыллар конструкцияны бейдері бол баққа өссі әлбәқті туханы қазып. Кейнеға үлі түхеді үхіз сыла болылар қартынаны джен ұстуы бұлырын расағыламыда. Кыргыз үйетігер тұгындар ханнар оту сымағылауы бұ дебет болылағына бүгінгі күнге кейіне ұстуыда сақалыр түмті. Ол күрдік ұстар бөлі қанда тейдерері бары күйіз көме болан істелер. Опсайы онтан тақсы ұлыз ұтық сердерінен кейіне ұғылынна. Улан тукавот хендера мани сетимискетте, айлгавот күйтер, бүгүлөр битеме көмөлөктүлөр дияныгын. Ондон будалан романы булла, улан далан эми хендера туга элбах. Сабыдыла лаган. Сахасерин бир бөдөң бараегин исторический түгөнүгер бесин 14 сүрбекки күнүгер самай массабай сенетигер кыттарга хас бирдеги хакык берилер. Саңа жылтан монтаж тыгуу таңы үлөтө сагланы. Онтон өбүгөлөр бир долларын аспытолокторун тилиндерин кинеге сирейттен улхан экранга таксарын эхил көрөк бүт. Нүргене Горова жол сенекентев Саха телевизиядан үз хатын. Беги бүгүнгү сонун мутитин неге теңге болун көрсө кадери.